Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh koi thaka nishina PM Kisan laga opor te apni khan ke etu short para video banai na ase. Etu tu hoile 20 installment pabole laga tu hoile portal te check kora time te aji morning tak tu hoile 19 installment laga 24 February 2025 te pa laga etu hi show kuri na ase. Social media te alag alag YouTube channel te 20 June te pabo eneka laga ekta expect tu thakishe. Hoile bi 20 June te pabo nai etu ama khan sabo. Yate tu hoile koa nishina latest installment details tu hoile 17 installment tu show kuri na ase yate ki FTO process tu yes ase aro payment process tu yes ase. Itya tak yate tu eko diktar nai. Process tu hoile yes te ase FTO tu aro payment bi process ase. Hoile bi officially announce tu kura nai. 20 te dibo koina date tu fix tu nai. Ama khan rokhibole laga tu ki thakishe koile tu, the 20 installment of the Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi PM Kisan scheme is expected to be credited by the end of June 2025. According to multiple media reports, the government has not yet announced or official date. Eneka ama khan yate dikhibo pari ase. Etu moina khotom hua sat te release kuribo koina ama khan yate dikhibo pari ase. Aro officially date tu itya tak announce tu kura nai. Hoile bi yate ama khan dikhibo para tu hoile farmer laga account te credit kuri dibo. Etu tu hoile by the end of June 2025 eneka ama khan yate according to multiple media reports koina ama khan yate dikhibo pari ase. Koa nishina government para tu hoile date tu fix kura nai, utu din te dibo koina. Hoile bi etu laga expect tu ama khan ekbar sabo. Yate sob social media te aro alag alag channel te, YouTube te koa toh etu tu hoile officially date tu fix kurise koina nohoi kena yate ama khan dikha hisab te tu hoile Prime Minister Shri Narendra Modi will visit Bihar, Odisha and Andhra Pradesh on 20, 21st June. Etu aji aro kali major te etu tinta jaga te visit kuribole ase. Etu tu hoile he will visit one in Bihar on 20 June and lay the foundation stone and inaugurate multiple development project at around 12 noon. Yate bi ena dikhibo pari ase ki Bihar te 20 June foundation stone tu inaugurate kuribole tai visit kuribole ase aro etu tinta jaga te aro tate tu hoile development project laga opor te around 12 noon te tai visit kuribole ase koina ama khan yate dikhibo pari ase aro he will also address the gathering on the occasion. Aro etu gathering te tai address bi kuribole ase koina ama khan yate dikhibo pari ase. 20 June te pabo laga expect tu ki ase koile toh eneka visit kura time te release kuribo pare laga expect te koa laga ase. Hoile bi utu din te pabo farmer laga poisa koina officially PM Kisan laga portal te toh itya tak toh nai. 3 or 4 days ahead te tate portal te show kuri thake. 19 installment 24 February 2025 show kura nishina. Hoile bi itya tak koa nishina portal te 19 installment hi show kurina ase. 20 installment tu show kura nai. Etu expect kura laga apni khan ke etu koi di ase. Ama khan rukhi thakibo. Farmer laga poisa tu hoile kiba ekta occasion thakile nohole festive season nishina te release kuri thake. Etu hisab te 20 aru 21 June major te visit kura time te direct release bi kuribo pare. Hoile bi koa nishina officially date tu announce nai. Aji aru kali major te release kura nai koile toh yate dikha hisab te by the end of June, June moina last tak toh pabole ama khan sob akha kuribo. Koa nishina 20 June te toh hoile pabo na nai, etu ekta confuse te ama khan dikhibo pari ase. Ki jane etia farmer khan logote surprise nishina remote button ke click kurina etu farmer laga tanka toh release bi kuribo pare koina akha kuribo koina etu bi koi di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanakate.